Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Toiyub, ARB News Australia ttún. Aziya 12 tarík, 5 mac, 2020-r hóbor. Korona vairas zibá niki world-or máze hoór, zibáre niki de asé COVID-19 buli hoi de asé zana zar. Ibáre age korona vairas, tarfore COVID-19 zana diya giyé. WHO zibá niki World Health Organization asé, ibáye barbar statement ókkol tulat asé fura duniyar máze. Korona vairas loiyóre dórmo forók no goríbolla, dórmor babote tanatani no dibolla. Ar korona vairas ibá hontú aiccé, ar ibá naki banaiyé naki aiccé de, yiánor sombonde boro boro de asé, medical expert ókkole de asé, yián kucíc gorí zanibolla buli, zetodin mula yiánor honó ekkán result bair no óiye, hétodin mula ekzonore ekzone elzam lagon, ducí teron bála no buli hoi de asé. Zibá niki World Health Organization asé, ibáye borabor tará Twitter or Facebook mazé de asé, statement ókkol tulot de onora dekíle yó dekít faro. Ar Australia mazé de asé, kessú duan óre de asé, Australia hókumote kúli diyé, ar kessú factory de asé kúli diyé, kessú mane de asé ham ros gorér, mogor safety torika loiyóre. Zibá niki de asé Australia hókumote COVID-19 safe buli uggwá de asé mobile app nelaiyé, ibá fottí zon zonottú download goron sa, o download goríyore, dhaktor loiyore, dhaha sikka goríyore, ibáre activity on gorí don sa, ziyánor mazé tuáñr ekkán nam óibo, o tuñí nize basiba, korona vairas-ottún tuñí ar ekzonore yó basai fariba. Hás gorí Australia mazé zin niki añára Rohingya bái ókkol Uber or Ola, Didi, dhoilla bodhoilla transport mane ham ókkol gorér, onorattún de asé beca beci dorhar, kiyólla onorar garir mazé dhoilla bodhoilla customer ókkol boiyé de or aiyé de, yiánolla buli onora faille dhaktor loiyore dola ói or COVID safe ibá de asé download goríyore de asé onorar mobile-or mazé rakíba, 24 gonta onora rakíba, ibár mazé onor network no há or free download goríba de. Nizor safety or ar ekzonor lai safety. Ehónor thaimor mazé korona vairasor zoriya beci manúic mara zatte. Amerika, India, Sri Lanka, or tarfore Thailand. Endilla sairgán fañsgán dec asé, korona vairas loiyore ehón beci manúic intekal ódde. Mogor sóiyi report honomikká hono duniyar mazé fa no zar, mogor aij foijjonto korona vairasor honó ekkán result fura duniyar mazé no aiyé, ar ibá biyaram ki de híyan. Saudi hókumote zendilla niki announcement goijjé, yiánor mazé yián lekér. Saudi hókumote hoódde óito fare 20 tarikká, e macor 20 tarikká, 20 tarikká de asé abar lockdown giyóri 24 gonta lla de asé decót tala mari dibo. Kiyólla Saudi hókumote hoódde lockdown kúli donor zoriya de asé beca beci korona vairas ibá farar, ekzonottú ekzonor hañsé transfer ór. Ibáre rukibar mottor ekkán torika decóre de asé tala mariyóre lagon. Saudi hókumote zendilla niki baba sinta gorér yián, yián. Aiyédde e macor 20 tarikká óito fare 24 gonta lla de asé abar decóre de asé bondo gorí dile yó dit fare. Mogor aijjó honó ekkán confirm no óiye. Mane Malaysia, Malaysiar hókumote zendilla niki de asé korona vairasor sombonde statement bair goijjé, yiánor mazé hodún cizore de asé confirm gorí de asé lekí de asé. Zodi ekzon loi ekzon zodi dhaki zodi tiyari zodi hotá hoódde óite gele, fulice dekí de óite gele, kessú onorar de saman maribo, onorar keda zate future-or mazé borbadi aile yó ait fare. Malaysiar hókumote báfe de, añáttun de asé hamot zoruri no, añáttun de asé decóttare safe gorí rakíba zoruri. Zetodin mula de asé korona vairas ibá de asé normal no óiye, hétodin mula de asé añár decóttare añí solaiyum, mogor decóre de decór mazé korona vairas óito no diyum, or maincóre góttu nilto no diyum. Yáni Malaysiar hókumote ziyán niki báfer abar decóre de asé lockdown-or mazé dibolla buli kucíc gorí diyó asé. Añárar Borma, ziyán niki añára de Chenjoro Nengem buli hoi, añárar dec. Ar Bormar hókumote de asé korona vairas-ottún basibar, mogor Bormar mazé korona vairas héddur confirm no óiye beci. World-or mazé beci hom. Beci hom óiye añárar Bormar mazé korona vairas. Kiyólla agor tulonat asé Bormar hókumote asé yíanore kontrol gorí raikké. Airport or police check or mazé. Toóu Bormar hókumote NAISMA or de asé, ki buli hoó, motor biyókkol loi miliyóre de asé, lassa lassa de asé, fottí zon zone protest goríbolla buli kucíc gorér, or maincóre korona vairas ottú de asé basibar noiya noiya torika ókkol dahái diyé asé. Ar Bormar hókumote yián mana goijjé fura duniyar hókumote, Bormar hókumote buli no, fura duniyar hókumote. Duwá manúic dola óiyore de asé, muámikká gorí hotá no hoór, kiyólla ezzonor sét ezzonor gaar mazé foronor zoriya korona vairas ibá fara. Hattú korona vairas asé, hattú korona vairas nái, ibá honikká de asé, hoi no fare. Hétolla buli nize safe gorí táko, ar zonoreyó safe gorí rakó buli hoi de asé Bormar hókumote, ói andaze fura duniyar mazé de asé, radio mazé de asé, sina goijjé de asé, or television or mazé, or Facebook or mazé de asé, Bormar hókumote diyé de asé. Zodi tuáñra zodi híyan zodi kanun no mano de óite gele, zodi hókumote deké, no táke deké de óite gele, óite fare tuáñralla kessú kanuni sáza yó óli óit fare. Ar Bangladecor mazé NSF hospital or mazé de asé beca beci toiyari ókkol soler, korona vairas or test ókkol gorer. Yar tokke or, yar tokke no or. Bangladecor or hókumot or UNHCR or modot loiyóre ar Rohingyare de asé beca beci safe goríyore Bangladecor mazé rakíbolla buli kucíc gorer. Ar cót somot de asé UNHCR e yián dorhas gorí or Bangladecor hókumote yián request gorí Rohingyare. Anjam maincór loi dola no óiyo, or góttu de asé bair no óiyo, or dui tin zon dola óiyore de asé joma goríyore hotá no hoiyó. Kiyólla yián de asé fura duniyar hókum bana Bangladec or Borma, Malaysia, Australia inor hókum no. Zibá niki de asé World Health Organization asé, zibá niki de asé fura duniyar cémarer babote baba sinta gore, WHO ye de asé, yián fura duniyalla buli kanun bar goijjé de. Ar zibá niki korona vairas hoór ibá de asé beci sokto boro vairas, zibár honó ekkán elaj nái. E biyaram ibáttu nize basi tákon, or ar ekzonoreyó basi rakíbolla buli de asé kucíc goró. Ar beca beci cúkuriya onora hóbor diyanar sáte boinno. Añí onorar bái Muhammad Taiyub. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.